Trobhad, Jack, seo far a bheil mi ag obair. Ò, halò, Steve. Dè, cò tha seo? Tha seo Jeff am peata agam. Jeff, Jeff, càit a bheil thu? Na ith sin. Seall air do shùilean. Right, sorry. Ciamar a tha thu an-diugh? Ceart gu leòr, thusa? Math, ach tha mi a' faicinn sgìth. An cuala tu mu dheidhinn an dìon le bhith hypnotised? Nach do thachair sin ann an lab? Saoil dè thachair. Halò, tha sinn a' dol a dh'fheuchainn matamataig an-diugh, seall dìreach uile. So, dè tha 26 uiread 's a còig? Clàr. Math dha-rìribh. Agus dè mu dheidhinn 28 uiread 's a còig? Eilidh? 24. Ceart ma-thà, glè mhath. Dè tha sin? Hello, is mise Phil agus tha seo Lily. Tha sibhse còmhla ri Nicola Sturgeon, Ronald Dove agus Doris Sponsson. Dè tha sibhse a' smaointinn air Brexit? Chan eil mise a' smaointinn deagh rud a th' ann idir. Uill, chan eil mi a' fuireach ann an Alba no Sasainn, so. Cha robh mi agamsa, 's e David Denning a thòisich e. Tha mise ag iarraidh Alba a bhith pàirt de Roinn Eòrpa. Dè nì sinn mu dheidhinn Brexit, ma-thà? Ok, ma-thà, feumaidh nach eil fios aca. Thig air ais an ath-sheachdain airson Sailor Swift fhaicinn beò anns an stiùidio. Mar sin, math a h-uile duine. Seall air seo. Ò, bhobh. Feumaidh sinn stad a chur air a' chearc. Tha, ach dè nì sinn ma-thà? Ma tha sinne a' coimhead air a' chearc, bidh sinne nar cearcan cuideachd. Chan eil fhios agam. Tha beachd agam, ach bidh e gu math doirbh. Carson a dh'fheumas sinn seo a dhèanamh nuair a tha e dorcha? Nach eil thu ag obair an seo? Shh! Thuirt am boss agam nach faod duine sam bith a bhith faisg air an gunna seo. Carson, dè bhios e a' dèanamh? Chan eil fhios agam. Bidh nas luaithe, Sandra! Tha e ro luath, Veronica! Seall, an cearc cuairt air speuclair na grèine! Ò, chan eil e agam. Ò, bhobh! Bidh e ceart gu leòr, Sandra, tha an cearc air falbh a-nis. Dè thachair? Madainn mhath, a h-uile duine. Tha mise còmhla ri Sandra is Veronica. Tha iadsan air nach robh riamh air a chur stad air a' chearc. Ciamar a tha sibh an-diugh? Tha mi math, tapadh leat, Phil. Mise cuideachd. Ciamar a bha thu a' faireachdainn nuair a bha thu nad chearc? Bha e gu math neònach, bha mi airson tòrr gràin. An seall sibh dhuinn an gunna? Seo e. Agus tha seo Jeff. Tapadh leat airson bruidhinn rinn an-diugh, Sandra is Veronica. A-nis, thèid sinn gu clàr le an tidsear. Mar sin leibh, a h-uile duine. Tapadh leibh, Phil is Lily. An-diugh bidh tòrr uisge anns an Glaschu agus Dùn Èideann. Bidh e gu math dìonach anns an Muile, le Inbhir Nis, agus bidh e gu math fuar anns an àiteachan eile. Sin a bha mise, so, saoil a bheatha. It's a